tulemine väikeselt puhkusereisilt tagasi ja meile on seatud üks väga huvitav challenge seekord. Nimelt me peame minema sellesse majja siin siis kummitustega suhtlema. Me oli vist valesti öeldud, sellepärast, et televaataja valis seekord minu. Ja ma olen seekord päris selliste vastakate tunnetega selle challenge eel. Aga minuga on siia tulnud Dagmar ja Triinu, kes on kummituste kütid või? Teispoolsushuvilised. Öelge palun, mis koht see siin meie selja taga on ja mis siin on juhtunud? Me oleme praegu Kosemõises, kus 41. aastal NKVD koos siis Viktor Kingisseppa, poja Sergei Kingisseppa juhtimisel juhtus siin väga palju veriseid kuritegusid. 42. aasta hiljem siis, kui nad siia tulid, tahtsid Tallinna kasutusele võtta ühte hoonet ja leidsid sealt hoone põrandalt üle 70 laiba, kellest siis osad olid ka eluselt aetud hauda. Mul kuidagi, okei. Nii, ja me peaks minema siia majja sisse, nii et siis kuidagi hakkama nagu kontakti looma mingisuguste vaimudega, see te ütlete seda on ja... No mul on sõike masin, kui sa lähedal on keegi siis hing teispoolsest, et nad saavad visata siis läbi raadioeetri, ta skännib erinevaid raadiojaamu teatud sõnu, ehk siis idee on saada sõikest intelligentseid vastuseid. Vahel õnnestub, vahel mitte. Kas me saame korra kaamera kinni panna? Ma ei taha teha seda. Tead? Noh, mis juhtus? Ma lihtsalt praegu hetkel tunnen, et see ei ole õige. Et see ei ole see, mida ma peaks minema siia sisse tegema. Ma võin minna kaljult ronima, ma võin minna jääkülma vette ujuma, aga ma tõesti ei soovi praegu minna pärast neid jutte siia sisse. Palun vabandust. Who you gonna call? Ghostbusters. Sa teed ära, jah? Mina tahan minna. Omal vastutusel lähed. Milles küsimus? Otsime need kummitsed ülesse, tõdrukud, lükkake aparaat käima, lähme sisse. Esimene koht, kus on, näed, paranormaalne tegevus. Värav liigub. Jah. Värav liigub tuulega. Paneme siin käima, küsime siin kohe ära. Saame küsida, kes siin on või? Enamasti mitte. Kui siin keegi on, siis te võite öelda meile meie nimed, kui te teate, kes me oleme. Robit ikka tunnete. Robi! Ma küll ei kuulnud, et mingit Robit. Ütlesi Tammar. Keegi liigub seal. Kuule, siin on keegi. Läheme lähemale. Tule jaksu kohe. Siin on keegi. Oh, hallo. Hallo, tere. Vabandust. Tere, hallo. Oh, siin olete. Tere. Piret helistas mulle, aga ma eksisin täitsa ära. Ma tulin sealt kaudu. No, ukse peal väravärjus ikkasid meile kõik need olevused, kes siin on. Et mina olen siin. Väga tore. No, siis vaatavad meie saadet järelikult. Katsetame kohe, kas nad ütlevad sinu nime ka. Tere. Kas te võiksite nüüd öelda selle inimese nime, kes meiega liitus? Mis te ütles? Putsakov? Siis on küll tore. Ütleme nii, et kui siit oleks tulnud nüüd päris puhas Jüri Putsakov, ma oleks pildi eest ära visanud. Mulle tundub, et tütarlapsed on ennast ise mentaalselt sükse seisundisse viinud, et nad usuvad vist kõike. Küll nad kuuleb minu ja Jüri nime ja ma usun, nad leiavad siit. Aitäh! On jah, natukene jah. Trepp on libe. Nii. No ühesõnaga, vaatame. See ei ole kuidagi vaimudega seotud kaameramees ka. Ja me oleme jõudnud nüüd ühe väga räsitud ja ära põlenud ja kokku varisenud maja juurde. Ja ma saan aru, et see ongi nüüd siis kõige suurem kuriteo paik. Endine sulaste maja, mis seda tahete hakata Tallinna kasutusele võtma, et siis leiti kümneid ja kümneid surnukehi. No nii. Robi, sa oled valmis suhtlema. Muidugi. Tuul tõusis kohe. Tuul tõusis. Jälle klassikaline küsimus, kas siin on keegi? Ei ole. Ei ole, kui järgelikult peab keegi olema. Mis juhtus sinuga? Maha lasti. Ütles, või? Sina kuulsid, et maha lasti. Ei taha nagu üldse halvasti kustada sellest, et kui see päriselt nii on või siin kõrval on tõesti mingisugune ühisaud, siis see on ju päris karm asi, eks ole? Jaa. Nii, me oleme nüüd selle mõisahoone ees. Kui te lähemale tulete, siis te saate meiega suhelda. Kas te olete meil siin kõrval nüüd? Kretne, jah. Kas see teile sobib, kui me jätame teid nüüd rahule? Ja meie suhtlus lõpeb nüüd siin koha peal igaveseks. Ei ole vist. No, siis on tore. Ma unustasin tegelikult. Mul on üks asi oli pooleli ja et... Thank you.
läks, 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 läks,